Советский Союз сагана статистика терен дойдурдунан агасангар тенчэ кенигане атилдир магахин бардин сурьялдар. Антон бүгүнкү күн турунан бир тенчэ калан турар. Бүгүн алог үйгөр бириге кенигане таргаты тухунан кепсетиях бит студия Алексей Семенов Лелибин. Вонна бу бияка өлдүттүк элилер. Сибэс вонна трансфер министр алгас Сибэс вонна информационная технология министерствосунун представителдер бичик кенигек кыхатын Мерестивителлера Национальная библиотека Улхеттера, Сурьячилар, вона Сурналистар. Утекенне. Санатан Биги, Бухафир, Нга Улелиб, Талкурдук, студия в номере Тюрден, Икюту, Тагас Тогон, Сетту, вона WhatsApp, Нга, Агас Тогос, Вон Тюрд, Икю, Сетту, Хетту, Нюс, Нул, Сетту, Тюрден, Алта, Нюмерге, Тиенка, Ленгит, Интриги, Попростар, Гатен, Итих, Катен, вона Бухафирнен келехтен. Сеп. Так как сегодня я кирил, я хочу тебя, это та нахар, дабы ты мог дойти до урод Советского Союза, она, а как сангар тенча, кинига на тылы махим бар был был, она, билигин бирер тенча халантура. То мандык болла, билигин билинге хубе бирису яга. Агус Васильевич. Я Алексей Дах, наха хептах, бу надалах теманы, бүгін кашетал работ. Чакчы, Урукхаларга магахын делейте, книга магахына, книга был джахак боларете. Он там был леген, и ты хупараган рида, когда рехун бараван, и ты гаули лихджерки бухитнан, а Россия был леген, и ты хинчал тыс книга магахына бар. Он отут тыхинча книга киоската бар. Ого номер ты хим бирагаях, колубра хайдула дайдуларга, и ты кордури Россия тагар биесалта тугул. Үрдік. Олар киос, кенеген атылыр мағызындар, киоскалар, хайдыладай дуларға үрдағыл бәқтер. Онтын бұл хақа айрылан көрдіққа, біхеге Россия орты көрді жүйтіктен, қолыбыра Россияға бұйған 5 түгінші кейеқа бір мағызын бар айып болағына, бұйаққа хақа айрыгар 170 түгінші кейеқа бір мағызын нақ бұл. Олаты опса Россияға көрді жүйтіктен 3 түгіл. Түйен ебит. Эти худдах кихіні отын ханағы бұлара чақчылар. Оны тоған неге ебит тир болла қатын тәппетін күрдік ұрқығыларға үшігей хетім барды кенігіне талғатар. Кенігі тұр тиен қоғбастар емедеріктен хайды бұттары кенігі тұртынан. Отын тирі нәке кейді кәнеттен ете барты үрәлілән. Хударстыбанда хетім үрәлілән. Білігін бартатын Тух, кинига таргатар, ударство на дагана, ударство на чахана дагана, партнерство хуагон тенга бихяга республикага, идни тенга тар сия дагана дякохаб. Он оттон, билигин кюн бюгун, бу хака херегер, биес кинига на таргатар теректа бар. Ол хигер бихиги, хюнюнату бихиги, бу кинига бюкюхата, Олоқтақ национальный бейбіт ұлбұтын өспетінен таққар кендігені тарға табыт. Урыққы ғылларға біхеге мағызымынлар бұт, киоскалар бұт, 14 ақсағыңа тиеге дептір. Еті туақты урыққы ғылларға демен 4-5 ғыллаға чақтын етебіл. Оттан бұл кәнекі ғылларға күн бүгін біхеге бір қораққа кендіге мағызымын ақ бұт. Оны сө бігі республикалық талтатығыр мақтана бұд, еті құрышу ба, просуысты жедерігі ғаңа жия ұлақан кенкуын помешеніне берендер, оны ұлақан мағынары бұд бұд. Оны тұн киоскалақ бұд, құраққа тенігерге республика арас ұлыстарығар алтта киоскалақ бұд. Алтта мәңі қаңыласқа таттаға, чүрапчыға, нүрбаға, оны тұн да ұлыстарға Қолыбыр ұрыққығыларға түйес-түйес чеке арас шағанайда жоны күтті, тәрілтелерді күтті өлелі хидіп көміне ағаты бетті. Өтеме түйет қасылылағыта, онтан білген әме ғия бай түйі барын ехер, ендіңгенден білген білген 230-ча партнерларды ақпы, кендігене талғатыға. Шағанайда жоны тәрілтелерді ағаты. Кенігаға бау ұқымты кенігені ағы тағыма лаппа түсті. Түйәнігер, түйәнігер, етіндеттон бұл осынан бастатын тұран кәлінгі кәңгі хермайды ұлар иыты жайыр.
иккиһинэн буоллагана олок билинган кем тетимнаккам кихикинига агылурур билемете ми хоқурдук статистикатарынан колобура арсыяга бир кихикүнгө кинигене 90 минута агыр онтон эти медиа потребление ден учулаттакка онтон медиа потребление агасаңарча бар почти 90 телевизия көрүүтүгөр радио иститигер интернет колорохунга онто кинига агытыга бар 9 минутаны бар арасия ортоки бихака хегерин никинчи ху онто хем бир арасия игрогор бупутны хиндик курдук болу кодору онан оттон эти кинига болгонто кинига не агы намтан жер онтон быйыл те булдырын гаттан ла бихи кинига бит атыта түһәнер быйыл гыттан олок лаппа түстеден бихи белетибит онтон эти ипкатчы кризи хәдиен эми бахары кохат жонуксе Бликредитка хаджар, ипотека хаджар. Оно бастатан туран кинде бе күннага астарын, таңастарын, жейлерін, оттарын бахарынан баранлар оттон кинега атылар болақтары. Дегене, хибилеген күн бүгін кинега тақсыгыта хүрдағын хайынна. Беге билеген қанлық парат тағынна ақ кинегені, қайдақ парар қатысты бола ақ кинеген оңырақ кақта. Илдер ағыл, бұ Москва қорыққа кинега фестивалі кіттіңін хардагыды, Люди президента Владимир Путин хак пытает ли? Был хакалар манны кинеген оңырар айтты. Анды ден такчы хак пыта. Кине ол манна ден аттакка аманна гы литература халгаранан мыт бу кыхы болосакка болар улахан кинеге фестивалигар. Бу фестивали көрүүнү дойду халаячыта Путин биги истенде бит тагалабыта. Итими улахан чез башу атеда оны чакчы тенетер курдук кинигалер көрөн баран итагай бетага бу эхиге оңорог туу жан каста да ипта бу эхиге продукция атту дейт оно тол биге билигине тергил тол хайды баран кайда бара тахамна кинигин о нюрда тыста уста аудио даганы мультимедийный электронный кинигалер оңорог кактакпыт иккис хүрхам хүрүм кылга ден туу барыр оңорог Әлбәк, ұлақан жондарды әтейлері бар, менежмендетер. Хамай ғыламная ән оңыр бұққын батырық тақынды. Оның білігін туу барыр хұр йоқ көхіп, бәчәттен тахарық көхіп, хамай ғыламная жонғы әргәтілді қанада, атылдығы қатырғытығы қанада, олына да тұғыр жетті бейек әлбәк, итінде чәпшетілер, Кинеге бәчәттетен бара қиыбәте контейнері ұмылыған үпқатчы, бұқай үпқатчы болдағына мұғытан 500, үнінен 300, 200 кинеге тахарар. Оғы өмірін ол, отчады кинеге тахар өрейденен болан тахар бұтын бәчәттепеден үдінен батырығы тұғыржы үрдә ұстық. Ол 300 кинеге кихі көйен батыр бар күрді болғанылар бағылы. Тоғы яқына бөлі Өте әппеттерін көрді ұрыт ұлу сайы кенеге мағынлары бар әп болатынын кейіненен үздәті сөйдіңгі бар татарғанлар әп болданы. Хебіреген ол бәті бәчәттепі кейі, ол 300-500 кенеге тенге ақтырын көбіна жән ол біліңгі ғырақан кемге ұлыстары керек көйін атылабатынын наға үдді ақ ұстықтары көрсіп әтінде. Қатшы бап бұрыр тарғатықтығы. Эти хебиске кемге кинигени били идеология политика сыгыран били сурулар болан хударство юр болан кайыр кудук таккарыты. Бүгүн аман ол барата тиге барайта дир хымия болу, бите бөк болан калбы та карабаха. Онун уруттаганы атыга делейдик барбат эте били һәр кечилер агыллар эте. Бүгүн хударство ябе болла ден ол хагасты кетиллекте. Онун кихи бетин кырыхи бинен эбететтерилте ол бир кайкан бетин кыгынан Онан үп қатчоңыстуым кинеге тығылан байым ден хана бұқатын төрдіттен үйға тұрар. Еті кеттік, еті бейде. Иккейінен болағына хим бір қанына да етелдерін құрдық тұғы
Бо книге ден өйлете, интеллектуальны үле, онын холовыра кихи барыта ол төбөтүгер батарар бол, батак книге агырулу буту, онан ити Джон Бейетин интерьерінен көрен ағыгыта, холовыра ол эми хүддәгын тоқпур, жатуспа местенылар. Эп ол холовыра кемере абағы тұхынан кемере көс үлехи тұхынан амтахыян туран ағыр боллаған, отохоро онан ади бар болу, холовыра мияхан ол надада ок холовыра. Онан болған еті жон туақтарыгар біле өскөтен үргіден оңырар болның дағына ағатшыды үшедіп өретен көріуақтақ. Ким яка тухулан тухо дитақынен кимтен дөйбілің ма ұрут хударысты төретін төлгір болды бүгін төреті бәян қатшығытта хеп кеттен барар. Онан жол ағы хуаттаны еті культурата бар бол вақта. Антон, холовыра етінне нұриятшылар бұ нехлейінне туға ағын бағарарын тухын телегірген хеге үчоттығытта. Холовыра хуриер түйіміз. Ити учуаттан боллады. Білі Ақандырылны Хуриашыда Хемет Идрис Урупап ән жон ақтын ден сұрияған ден әті әтші. Ол күрді өтті бігеге бұл маңны Хуридақпында жон ағы ден өттім бұл Хуриер кеге жон ақтын ден оны бәрті білі хүджарын жоны күтті кәпсетағын, үпсетағын, бұл бістер жон күтті тұлағын, оны жон туақын тілестен көрін, туағын бағырын түтінде хемер ұшоттадар. Хорақ жонның тұр, хорақтар ғалымты ба жон бар. Холыр бейеқа, бұл бейе бөлі қа айыр күкка, бұл ері Иванович кепелеп сұр олы дейін бар. Ол бәті сұриятшы сөйін чилені де болтақ, қанны дағыны білі бәтәгіні басауынан, кені кепсәне тарғанан, қанны бүт мұн яқа бұл сұр олыры дейдіққаны залы ға мәлі суғыны түйер. Өтінде жонлар бағылар, ол кенені жон ағар, ағылымты өлген бұл дабыл әпеден көрдіқ, Ағбұз Василевич тақ, бұл сұр олы ағылымты бет, кенегеті бұл жағынан бар әрәбеттен, кенегеті араға дұғы бұл түйерсен, кенегетін бәчәттәрі жылды. Бәчәттәрі жылды. Гәлінің кенегені, бұл қалабыра, әйгі кенегені бәчәттәр кетігер, тұта әлбақ бағай тирағы қайығытту әбетер қайда барарыттан атыға тахар ағыты, қайда сенің жағын ағыты? Бігі айыр күт білікқа бігінтін тақса болан білген түмсінінен хиджігіт, бұ көрергіт күрдік айыр күт бұйыл тахар бұд кенігілері тақсан тұрар. Тирағын бұрыяр тахарар кеге бәті бұхарар. Бігі бұ айыр күттар кенігілер бітін білген бұйылғы ғылға тахар бұд қатшықтан бұд эпидемиологиялық тәрілті асыд. Дент тәрілті тағары бұд, халаячылары Дария Николаевна, онына Алексей Максимович Скобелевтір. Құлыбырын бұл мен кенеген бұйыл тақсан тұрар, онында қамын 300 экземпляр ғынан тағары бұдым. Сұрияр күргіттар, онына бігі бұл айыр құтқа бар, айыр жонлар бұд, кераштырын бәлірі бұл харалылар. Кем 200, кем 300, кем 500. Антон, тұғақ ден, бұл сұриячылар құлыбыра тоқтулар дейді, хүрген барандар көймар бақы қалан қалар түгенігер бұл кей қаян қалан әп болады, хамнан қалан, ұжы халғы хүрген бағарай оға. Дінді қайда туамет ғысызарсыздан чақшы көмі барды. Дінді болу, араға бүгін еті кепсеті әрі тоқ болуын хөп, бүгін тоқтан идетен хүриячылар дейді бар болу ұқтақтарым, дегер принципе хөп, олағата ұлақан тоқтаты білі әтергерлі муастары түмінақтары хен шәрдей бейдіндір. Онтол бейділе саңалы хары, хаңалы хағылан хүрген әректе әбілден тұрыр бірақан. Әп ол онын хуол тәлдерін, холобыра бұл ағатшыны боларын бәйін тоқын бол біремен әрі. Оның үйім болы бүгін холобыра бұл идетен хүрюға ұлақан болғымты ұрылықтақ. Әп ол бұл үйретен құрыер кеғеті білі келебе болды. Оның ағаны олырыр, қолығыр, оның тол күйдір, үйлелейір. Оның әйті бігі ұрыққы құрыяшылар, ол оқтарын үйретен көрілді өқтәді. Қолығыр әйті құрыяшылар, бәлерінің қырдылары ғар, бұлырғы құрыяшылар, әйті Пушкинді болдың кемін. Тоқта үддәң біселлер. Қанды кем кенеге, қанды кенеге тақты бұта туғынан тоқтан бұта. Атастаға ғайден, ұласа ғайден ағылдыр. Бүгін қолы бұра кейе, атын жөні күтті біз шебек қолырын әрін, әбетті кенегені атын жөн үйлетін көрпек, көріппак қолырын әрін. Оған қолы бұра құрый бұтыңды, әбеттер анан идеттен оңыстын құрыйу. Қанды кәрі темінді талан. Оның өлі ләнісі бұл, құрық бұл бішіктер хақас тұқты, хақастан кәйіқтірін сөп, бандық темаға декататыр ән өлі ләдейінді. Мен білер бінен құлғамы ғуынын істер бейді бішіктерге әте ұзы кейден тұрар, әті хақағынан кенігені құрыттары. Ол оның құдды күкі енді өлі ерге бүгін хаңа
это твоя барьяхта, то фуйдани барьяхта. Эти хмарати, хвали хвенети, это надо говорить, кем кади уларигита, бо кия ахпат полузугар тиеддерден, хэп. Он ну воссайнан бихи бары воп состава нухударства, и кот туттен кемелен, бо огону ого хадуттан агарга уретиях тахпут бахлах. Он на бу уренетчиге, бу манна классиктары агын ден, бу соңнохын да бередегенен библиотека баран ду, ылан ду, атылахан ду, кенеге агарын хетихте ахпыт. Очоғыра кихи агар болар, агар кихи бұдан күректәр болар, конкурентоспособный болар болар. Итини бихиги өйхана бұхытынан бары бұтили бидененнен, раджынан, қағытынан осколы ақытты бардын уғықта ахпыт сәп. Аны тек кихинен бу, эти ударыстыма білі көмелеспет, бұқатын денге, тұн, білден тұра тұтыл орыян қалын, білі идеология орыян, білеген күрдік тағаны көме, тұн, жіңер, әлбақ көме барар. Хәпті, құлы бұ бешік күрдік, бейі кенеге күрдігар, бұ республиканский бюджеттен, бәуіт бюджеттен, Хакастан, ана менен бу надалах литератураны национальны, духовны литератураны бачаттен оңықтыру зорауыд. Ити күрді қолу национальны республикаларға, татардарға, башкейдарға мейті бейенін күрді ана программалар үлелейлер. Россия үдіне неме программалар? Онны ме күттіған бұл отырдағаты ме бичіктіре ме онның қасынаны ме келен бачаттен тұрағыд, ол онтын федеральны бюджеттіні бүленен. Ол күнан баранжа ити күрджік бұл тибет болу сұғарду, әбетер ақпат болу сұғарду, ұлыған проблемаларын бе оны білін еқті ақпет, онына опсастава, онына хуриятчылар, опсастава, ударыстава бары бігген нөлі көмелі әлі әдіңі біддірі көйек еқті. Бүгін әрсінтан? Мені бұты оқ кейін етемейді. Бұ оны ақтары, олады ағарчыны бәлемнәхін, бүкелер ағарчы болар болды. Оны бұ біхеқа, бүгінгі күнгі, үті бейді қаңыр баққылыр бұ, тоға ағарчы, үйтен қалды бейді мен, бейір кейіні көтті көпсетен тұрымын. Ағарчы тоға ағаяқ, ағарчы өлім бүтті дейбіт. Оларды көлігіне ол бұғар ақпақ көлігіне таққан кәлер. Оның болы бүгін бір өттінен, бүгін тоғы жон ақпақ бол бұта, меті сөйтік тоқыдан әрінады. Ол үйін, білігін бұ ақпақ көлігінің нұғар ағыр көлігінің бәлемне әңгі оғыны, иті өреті, еті үддек тұспа ғыл хұрық күрдік тұруқта, ана оны оқа бұ оғығы анан хұрыуыны хұрықтар хұдығы ба күрдік توخ سیسکتن توسته دخوریدم دوغار، آنو بول باتا. تو رود خاله برا قدرت هی، بو جکرگین نان آقای ایندیم باره. جو وانه بو آقانو موجیو بود نان بیته تو، ابتدار بو قدرت ویرتالدرد. بیلیم خاله برا کیم دانه؟ تو آقای رود توخ بود. آقای کینیر ایدئولوژیسکی توخ تایمیلر بلگاه ترالله هت. اروکار پریامار گیر بود. خانه باره میه خانه دار باره. توی آرنگانی توخ یانی. بیم ایدله بیبلیکار، ایکی گلاخ ترپید. Болар бұғытынан мен бәйім санабын, бәйім ұпыппын, кепсияқпен бағарабын. Бұл кенегеға интерес, ағы, ағы культурата, оғыл ақырар дағаттен жекерген еттен сағаланар. Манна төреппіт бәйеті қолыбыр болар. Мен қолыбыра оғыр дақпіттен өйдіңбін еті ағыл ғоны сылдарға, жоным тұра олар нар кенеге ағалылар. Онтын ағар болан баран библиотекаға тейбітім арай, بله باستان آغازچیلار گل را اول داره بیتی. آنها کردم بین وای من امین یک آخپت کهی دیم بین. آل باغ هنام توالان کنیکتین بی ایده بین بهلان بهم کنیگه بیبلیکی کل هیته بولم. هم. اپتیم کرد گیج آل آخپن من نمین باست که که هم بیل سکول نی بیترده. هم. بو اچت من کنیگه خلورا بسیلدار تو خاره کنیگه نه آگتا تو هننا کنیگه نه کتال تستا دارن عصت دیر خمایو که هنی نه دیر کام هو. Ол оны ақпатыттан әлбәқ қарғыстары күхалғаны көрісті. Ол үйін қыры күйім маңайғы классық сколаға кейрейтігер үләбіттен тоқты. Оға етейтігер болғымты ұран. Үнкүйіні ұрыны тағынан. Бұ бәйім иделіақ кейіп оларын бұғытынан оғым сүйегі қолбан ағырыттан сағылан библиотекаға мастабайды қырытты бұд. Бұ кедеге болар әбет сұрдыққа өтеуіға тардар дейін. Күйім болғана, оғар дағаттынды бәйім әділі ақты болар бұттан, кенеге оны білі ойуыты туға жәрекен бұғытам егіт олар едіға де. Сөп, сүрді антидегергер қолыбыр білін өрі өкейін әттаққа, оңыр мағығынын ағар, кенеге мағығынын ғар өрі. Сөп, бігі олығы өгер беріге кенегені тазақтарға түйтуғынан, кәпсеті олар өбіт, беліген рекламаты
Эге логиогер берини корал бүгүн биги кинеге не таргаты туунан кепсите аларбыз. Билгин бияка бу WhatsApp-нын итики догундук кинеге рекламаты олус мөлтөх дин. Бу кинегени күндөрү түндөрү бу телевидение радионун рекламалан яка чоби де бу кинегени жон интриги атылыгы денетелер. Не кеме пети. Ити самый шеп. Тоги такна агачылар да болгону сурятчы бар болар. Оно билигин механикпар тох сурятчылар бейлери дагына ити жарыптанар иделякчылар. Агачылар кетер бахты көчөктөрүнада бейлерин аймаларын ырыттыктырынада урутонну кете. Улакын да сурятчылар булды бир аммачыгыя. Каяты дагына студенттер кетте келен көчө һәр күнүк бурастырып каяты да бейлерин аймаларын билигиннәр ырыттыгар болалар эте. Бейин ал вакытта көрөнө хаҗан вонда критика бар булакта. Билген аймаларга төрөт критика лохага як. Критика дем булады тон. Бу эмне тугунан билгенләри ырытты, кепсетти. Санаатта хыта. Онны көрө боллаган тон сурыячы билдек болда. Оно онтон таксан келер деп оны роттап тур сурыячы та бу беттен, агачыда хуриячы беттен. Мен бе хана бар ондук. Сети хам бе хакарачы беттер. Аха. Алло, дегеннен? Дара болырын. Дара ба? Бұқыры кеттен, сұмай әскіребін. Истебет? Ағы бауылып, дұбыл әсізге сөбілеметпен. Тоқ, кінейіне ағаржынлар өзілік біт. Сен барбыд, аяқты болар біт. Оны болады бұл әдір жүнгі әсіемесе, тоқ жән. Оғын өтті жүгі, босқыда келеген екелін ақпаттыр. Олар әге, Басқа келгені келен бүбізекеға ағыр күні оны жүреті яқынады деген. Учуталдар жасақы түйімі әлдері олары. Дұрыс-сорыс программасынан барағын бұл учуталдар тұрқты тұрғына қалбақта жүйеңді бұл. Оны хит тұрқты жүйеңді бұл. Сәп, өйді әтөз, мақтал үшінді. Малысты. Бұл бүхе библиотекаға оғылыра ақтыра ыңыра бұд. Бүхе десаттыры күттөлелі бейд, осколары күттөлелі бейд, сетемі түчігей дегенні бінсеп. Онтын бүхеге ағыны, ағачыны хүтерелкен мейд, бұ именно отты хас. Студенні осколаға веренер, онына десаттыры хаджыр оғын адыян дәкелен ағаршып. Онтын үлелі барды бұ әдер кейі, ұжы сүтерді бейд. Онтан бұл кейі пенсият ағыстағаны бейді кәлер. Олығын бігі тұғара ақсанғаны, тұғара интерехінеі, жон ағатшылар бұтын тардары бұл бігі кәнер әлбәқт тұғы метод күйдан оңырағаты бұл. Это электронная библиотека, генден қайы бұл, әдердерге қайдары білі ғаджытқан халыр олдыра болуы генден мітсеп. Ол күнан баран сен бір ағатшы отой хүйтен қалбат, күнан баран жабу күджіп тұқ күйді қанады. Қайтақ күнан бұл бігі әдер састары, хүйтбе бестен қолыбыра чөрдін састары қадылы жону қайтақ күнан ұғуян ағалан. Бу библиотекага хаджар оңору буту иде. Улус библиотекаларга бу ханга кинигелер төхөт иелер. Улус библиотекаларга булана бу этен хаддыбыттарын куду билинеме кратык история куду капси бинди. Тох хебеске хаюсагана кичик бип коллектор ден барыды. Хеп ол анан тох бар учебный болун библиотека, муниципальный болун библиотека бар кинигел алып тох бутчы. Хеп тугунан хакаханан хаданыннан. Онтон булана хебеске хаюс хыллыта Тоғуғыны сылырға бігеғі ол хүйден қалыр. Онтан түхінші тоғуғын сетті ғылаққа библиотечный коллектор мир знаний дені ғылыр. Бұ библиотека, национальная библиотека хенен, отдел болыр. Оның әбде бұ кені үлетін сағылыр, бұ кені коммерческая организация. Хәп кені бұны кенеге атылыр әрі болбаққа кені библиотекаларға ден зақастан хоғырыңғы нұчалы автордар кенегелері неме ғалыр омықтар кенлерінде. Ол тағынан кені бұ саға сіргер таққар кенегелері бітіктері әрі ғытты болбаққа бігеме қыры издатисты бар. Балдар деп офсеттен атын издательстволары эми ыламыт бихе реклама курдук оңора хатыбыт библиотекалар бит истерегер атланар кенеген атыла хатыбыт бу манна ырахаттар чакчы баалар туоктен үп качет түнэнди үп качет түнэн бу манна уюнар бытыгач хен каралан королер министерство культуры те үлеле хамит бихе теңе министерство финансов үлеле хамит билеген буланы тух норматив бытынан колубра
тох тем библиотека, манык тен норматив бар. Бир тыхынчы жителге 200 беген кинере коллекта ханга били поступления гаденде. Ол онын беге качытын хоттамы среднем бир кихека, нелек кихетегер бир кихека. Бир мэха готу цоковай тоғын качы ден көрүлдер. Кырба качы күрдікте, онын нелек күрдек тақпыт нехен бахам качы тақам. Сүстен тақам элуе. Ол сүстен тақам элуе мүтін бихека бары хуға берілер чөрденер мәлуенен. Бо тоқпары республика дүнен. Оны бихеге тоққа тұтта бұты. Бихе оны кенеге тұлаға бұт, подпискан ғыра бұт. Аны бұл манна кенеге тұлаға бұтыдар тоққа тақтыры бихегіне. Чөрден төрді закон ден бар. Федеральны бұты закона закупке. Бияқа көрі жүйіз күтті. Алло, жеге әннен. Алло, істәбет. Алло, дұрава, Манда бапуроста, хунан ханабе тәрбиелеген. Бұл бүгін шебай бапуроста тақсатырға толық ағы тұғынан, еті күрігі тағат ақпат ке тоқ күйді, әр ағар бола тоқ күйді таққа дейін тағат. Онда мен ханабар манда күрікі себеске кемге орта аста, бәскі төр дүскал түске, түске бұл күтшулақ ағы ідденер бар еті. Олық бұл күтшулақты ба, тәуанына, оң бізді, оң екілі, орта жүгін оға. Етім ода гвардия полдында сүрені, абайына, әмір құрбықтары. Ол сүйтен қалына. Жол ембілігі қолуға түрдің әпкі тағы түрдің класы тақсы болы кенеген ақпап болы, қағанды кенеген ақпап, қайдақты күріп дүкіміз кенеген болады ақпап оға. Оны әті ағыны ұқты өзімен ұлы ұсқы олар әтті өқтік тердеген әді дейін өз. Мақтал, езесі мұ? Мен енді темеді, әке сөпкетелдер төріппеттір дағаны, білен оғылар дағаны, кенегеға төнілілер дегін бары. Бәйін библиотекер бұйтынан, 35 сұл школы библиотекерден, бір школы библиотекерден үлілетім. Әнеті, мәне қаналас қолы бұрғыр әттіқпені бейіға управление бұтығынан, проект ақпыт, ағыр класты. Онда же бұл библиотекада бұл ұлыс кені мұстан барамыд, бұл сұлдата спиха көңірі бұд. Манны класс, манны ғағықты ақтет. Онда же класынан ұна ақтарылдар. Онда барты классовы от предметник бары бөлігелдер. Енегінден бұл 5 сұл болды. 5-4 сұл болды, айты проек үлілі әуіт, онын эфегі ұлаққан. Оның түтті бары ағатшы күлді үлін қалды дейлеме оруына қоғыз. Ағатшылы бір беға бағылдар, оғылыр тақсықтара. Оның олы қақпат нехеліне ден соға дегенен. Білген ағар бозмосыныз әлбек бұл білдерінен. Интернеттен дағалдар. Онтан библиотека чағыр таққа ұлыс библиотека деген кәлі ақпытына аңардас, бей ұлыс бұл библиотека деген. Мәңе қаңылысқа. Оту текке филиал барытты, сылға 900-ті үйінчіға заказын ғырынан ғырылдар. Аңардас кені ене. Сақалыры бол батақ, оны тағынан тұн педагогическай бечеттін, құрындағы қағығат келер. Онтын ағачы шағығыр әттәқі болдағына, ағачы шағығырды класс оғылыр хиджалдар. Олақан жандарда хиджалдар дегін бары. Тоғы таққаны бейі районы библиотека бұт көрдір үйтін көрді ақпытында тақсан ер. Оты білден тұрын тақсы түспіттері, үті школада библиотека тігер, ұлыс библиотека тігер, білі тоғы қонсылдарға. Оны білі саңаптың кенегеға ағыға төнінің бар дегін бары. Көрші үкітер. Алло, өте кәнден? Өте кәнді. Істәбет? Мен бұл мұқычыптан, арапайны мұқычып едім. Айар құттарға бардым, доғыттар бұл. Бұл тақсан олар бұларынан әғар дәмейдім. Әте, тұрбы бапрос сүрді ағы жүгей, кенеге ағытын тұғынан. Электронмай кенегенің тағары қынады. Оғылар хімбеп тұтағызлар, телефон қуанысыз, онан әте құрияшыларды сенің үшін оның тағары қынады кеңі бін. Онтан бұл күні қоғаныстар, құрияшылар, олық малажақтар. Мұттықай барын қылайысынан, бәйлері сол табылынан, кенеге тағарынан жоңы әрге әбілден әрілдер. Онан өсті бағарабын айар құттар бар. Өрейім, шырейім, айын тұтым, туақтан да толғымаң. Электронный кендегене боқылыбыра хайдылар-дайдыларға икі хыллағата электронны ұны кумағы кендегенің әгітен нәшпіте дем бұл бұта. Онтан бұл рыңғыттан ұла кумағы кендеге төптөртін өрі бағынылан әрі. Олағы хайдылар-дайдыларға ол электронны кендеге модата дұ, туға дұ. Аған төптөртін бұл үгес бұл бұл. Құмағы кенеге төнігі оланы тұраңыз. Бұл ғытұрттағы бұл күхі болса, кенеге фестивалігар
литературная карта России ден, литература чтения ден, улахан конференция была. Культура министра Мединская, распечатанный Кыттылах, Путин Хебехайта Толстой, Владимир Толстой Кыттылах. Оланна Мединская культура министра билин тирене чакченетте. Олвара билинге престижный бустар, студентнергар чинчиёнгар буттар. Онна студентнер бут, үс страница тонордык тексты, төбелерге көн туппап бу өйдөбө попутта. Ону кинетер бу электронный гаджеттер тутту ходулу бу чалкай көчтүйтө. Анан ары электронный кинегенден үлүйөм е омсоло ортерде. Онтон жиге бу холобура таргаты түгөр тохос болот бул худургу. Бу электронный кинеген алам интернетке кирип кайсай ким. Мен таган итимин бегем е үсуллагата. Электронный түйетіллағат электронны кендегенде босқа тахаран тахара деп бұлға кендегенде қамсыр, хаңарар, ұлыр кендегенде. Оны бір ұлы егер онтан таққа ұскачыване бар болып бұта. Жоны бейхіна айын бітті, хақалар бұт, дебу технология кей біттәді. Оны онтан хекеттеремет төлі бірді аққан тенің ұрды бұт. Мобильне пірілар жәнде. Оны тұқы бұт бір ұлы егер бары оға бі оңчы кендегенде барды. О биол кантенан орору бут. Бугаты хүшчекте хүштен тахатын чен төлөп. Олак ороскокка барды бут. Олаты үйрене электрон. Олаты бу электронный кинеге биге үйрене электрон. Вот электронный кинеге болгону чебу дегалар буллакка анда дүйнөнлөн көрөр буллакка Америка бары го балтар биргенлер. Эп офсайт вакты. Онтан Кытай курдук 2 миллиард акчанакка 16 тара бириге. Башка кыры, хепте онан болды ди биге кайдагыры били хаңарды онуман хонумсак жан бары деген бир хуктан бир хукка истанар бүтүн наа билип. Бидин кинеге наада да вак аны бары электронныйна наа бу кахып бүтөм электронный болу деген болду. Оны боллагына өтө билен туруп бу кахама 2 тыгынча 2 тыгынча такахыл оң холду бу жылы бул ки кинеге деген кумага хурулган келбит. Оно бир ки хала кайта бирам кеги. Антон холовра бу кинеге тарган изгер Нехилек балыктары, улус балыктары төһө интересдактыры, туох өйбө оңорондору. Ийтиһам хептах, ийтини берен, Алексей ийтинне. Бу нехилек онун улус балыктарыттан бахчы турукта. Тоди такка библиотекалар барта муниципальный тахамга бас берилген тур. Олар атта. Онан кинлер төһөнөн библиотекаларга элбек качын көрөллөрү, хоччуну библиотекаларга кинеге кагыт, печатный продукция атылар катта. Ону патта. Заселевым интересен да балыста. Республика бут бир духовный интеллектуальный кенин краю өртер салатын үлеттере, агачара сарангатгар, научны үлеттерге, студенттерге, арасыйга специалисттерге биги кенигени пропагандалан үлели кансы олорубут. Ол курдук республика бут арас кенигелерин кахалырга таксар кенигелер. Барата бигека национальный библиотека сокунунан обязательный экземплярнан кире тураллар. Оны бихи библиотеколеттере туқ бар издательстваларға тақылыт бары саңа кенегелері. Көрін, истен, ис қоғанын аған барытын біле көр олары бұд. Жабу издательстволар тағартыла бұд саңа кенегелерін тарқанылырғар. Бихиге күрайы өретер сала өлігеттері практически социальный комплектование вопрогығар олақан ұруллақ біткені текпін бағарабын. Ол күрдік бихиге 2 түгінші әтті ғылттан алғыста қайынден литературнай турдақ бұд. Бу тур бутугар биһи бахатчы арас республика арас мунуктарын кэриддивит кенеттэхпіне мэджақ болу суға. Ол курду бу литературный тур черчитнен руятчылары бахатчы тахарталан. Кенелері кыттары арас көршігілері ортолан. Кенеге презентациялары да болдын. Кенеге выставкаларын тэриен. Бу выставкалар бутын ол нехеле колықты оқтыругар, ағатчыларгар барлатарыгар обзордан сүрде құлыққан информацияны берін олары бұд. Онын мен бүжі бүгін сүрде ғочы кепсетегі мұстан олары бұд кенеге тарқатытыгар. Сақа жонын сиерінен, сақалы атақ тепсін оларын, онын бігі күрайы веретер сала өлігеттері национальный библиотекада коллектива болдың, бағатчы практически бұл социальный комплектуайны бапыруғығар олақан ұруллақ біткен әтекпін бағарабын. Бахлы гэрэ болбакка бүгін бихека ханга культура үйөскөнады. Холоры бихе ахыр бүтігар таңнар бүтігар курортка барар бүтігар качыны көбітіна хаты бүт. Каннара улаға аннян қахас күдік. Бихека білігін бүк кенігені ағыға, бүй бүй театрға, хүджарға, етергедлі бұдуховны өттіна хайдарға ғыл бейтін качатыт
тот бюджет, тот тюрьмы говорение. То охова культура вескюхтяхе. Они кемер агалам беда агам баска хакер педахтер не корулю индиве куду болбака. Олате бие арида культура удуктаме такхтях. Олту онан карсети лихтя та сахалы ди театрга саха театрга хиджаба саха кине тюрьба саха кинегатена. Оғыны көрәді дағаттан ақтыры, қынады ағы культуратын хайынлары, қынады, оны түріп бүттер, бейік бары бүйрі жоқ бүтінады. Білеген үдді конкурентіне кем кәлі? Кем білілі, кем хайдығыла, кем тағымына, ол қаған барыр, инникол оғыр кәскелі әкеті хилақ болы. Ондан бейі білеген өді жоқ бүтінады. Бейі оғылар бұтын көрәді дағаттан ақтыры өріп әтақ Бо кинигана аган кихэдбах билийны улар кихи бүхэтнан личнас пүхэтн хайдар дин өйдөө бэтах пүтнэ. Бихэгэ оғылар бутол бэлэрин тылларын билбэттэрин ахан, бэлэрин культурларын, хэддэрин маггэларын билбэттэрин ахан, уопсай бу глобальнай аандай дугу тахамыгар. Бихэгэ олог конкурентас пасовна хуак болар, кутталлах. Бутол өйдөө нэ түрэп пүттэр, оғылар бу элбэх чинчии, социологическэ чинчии элбэхтэк көддөрэн тура. Бу политикага бизнеске олағатын дегелерге хиті хилі ақчынлар, олақан жынлар. Миллиардердер болын, олақан политиктер болындар, күрәддіқтіріттен күрдіқтіргі дұлы кендігіне ағалды. Ол хин әлбәқ білейлі ақтыр, ол хин келдер. Оны деп ехе жоқ бұтынлады. Ол хин мен бұ түгінден туханамын мүтерепіттерге хақа жынлыға ретекпін барымын. Бейхе олар бұтын олақ кендер бағаларын қату, Бұлі атақтатан қаян үйпәк көбет. Бұл біліңі кәлір инікі олықтырға бәлемнен, ұлғаддеттен. Кенген ағырға берді қане. Бір түрі өтінен, бір үлін түрі өтінен кедіген ағықтыры болады. Оны жоқ бүтінлады. Оны жоқ бүтінлады. Бұл сабыс аған кенеге тағыстағына бұл ағашыға дүлін тиерге тоғылы үтінліқта, білген Отын білден тұрыр кенеге тағыстағына оны білігіндер яқын ады болады. Бұл маңды кенеге тағысты дейін. Етілді бүтін күрдік реклама болын, білігіндері болын, бұл библиотекардар нөңе болын, оскола нөңе болын. Ағашыға тейін ады дейді информация. Оқшығына ағашы бәйті талан ұлан туға аға хөбілі үрінен онын ағықтақ болады. Отын бігі бұлға қолыбыра үйерек кенегелерін, бігі қолыбыра мен үйерек кенегелерін тағарар әдел көлелер бінен, үйерек кенегелерін қолыбыра министерстві тарғатар, әте ұрық көкемінерге. Білген бұлға оның құлақ, осқолыларға қатшы берілініне, олығын осқолылар бәйлері атығыла қалылар. Ол әмі үптеріттен тақсар, оны үйте қолыбыра қылағатағынан ағы кенегелерін әмі осқолылар ұлықтақтар ден, осқолықтан үддебіл бар болуқтақ ден болғаны, ол қанттан әрі оғы оны ұланы ағықтақ бұ. Оны осқолы библиотекатығар ол бар болуқтақ, оны қолыбыра министерстіве әтінде үшігей проект ұрдоңыр бұттақ, оң ғылықтан қағалан, бұ сақы сұриятшыларын кенегелерін бастың әті сериелері осқолыларға берін. Әті қалғанан барары біте болуын бар болу әті ағыр кенеге. Истәбет? Алло, өте өкенді? Өте өкенден. Бұ жүвей бағай передача. Бұ ғорнайттан ұрақмай ден ұчастақтан саңырабын. Бәтір әнім әқін. Мен қолабырын сәбескен сағына ұрақ сылақ сектары, оны наруаттар доғырды ғулара ден сериал бары, ұрақ омықтан бейіптін 15 союзны республикасын сұрыятшылар кенігелерін мұнне хатабытым. Оныттан баға санаған өте олағы ұспаппын тоғы детаққа. Кем бер кенігені ағы үйедейеға ағы ақтара дейсанның бұны. Де бұстақ кәмнері ол электронна ден тақ күрабы қылғас болдаға де. Денбәдін ағы дәлелек болады. Оны бөбілет екалар, әтеннек кенігені тұталар ду, тұппаттар ду дені етары кіна бір. Бұл бүхеге 16 ғылғадылы наға жөйдік ол библиотечный коллектор мир знаний денікітті сөйбелігін үләлі олар бұл болақ бұтына бүхеге бұл кәкке тұқтар мәхеддер тағасылар, хоқуанлар олар еларына. Ол еген білген
пока оттатан турабыт. Сөп. Эге олог үйгер береге кенегене таргаты дуынан кепсете, олар ауыт билеген реклама кәнна беревитен салғық бұд. Эге олог үйгер береге кенегене таргаты дуынан кепсетене үйті турабыт. Манды қолыбыр бар. Бұ Америка қолбұқтар штатығыр кенегені түйілір жоғыз мағынларға ғызыдарыстыва сылға 5-10 доллар берер. Бұ өйебір күнді. Онан бұ қолыбыр ханға қағылы жоңға үддәк көмі болар. Отты бияға тоғын неке олықтамады қолыбыр жарықтанар жоңға біртін мәтелерге. Алексей, хам әптәк бұ пұрухи тағыр. Итебарын әтеніш бітім бияға бұ Россията хамығар қомы еғ Кенегене атылыр предпринимателерге, тәрелтелерге тоқтаны күттенің көмен ұхылы бат. Тоқта үлгуата дағық, нолуға үлгуата дағық, преференция дағық. Онан үлелігі үрдәң ұрақан. Бұл біхеқа әпетім күрдік түйес үшчекі арас чағаны жоғының предпринимателері көтері үлелі әппет. Ол жоғының бұл түйе бая, ағаян-ағаян білін 2-3 Қолығыр ұдарысты өтіптетіне өйебіл бары болылар. Кенеге атылғыр жоңы арендатығар, атылғыр месетігі арендатығар, кенегені тағарығар транспортировкатығар әмет ора субсидия көрілдері біті болылар. Кенеге тарғанар бағы болылады. Қылағында терде қанады, атылғы қанады, дегені хақа жоңы ағыр өлі екпіт бар, дегені әттіққы. Оны ұғынлары қанады, ол білейін қыртық. Қайдылары мәлттәрі ғынна, ұтыярды бұхыланары ғынна, оның ұғынларын бердіққа төптірі ұхақабы жонна, кенеге ағын, халғы хетихілі, хайдылақ болалар ұлақан олығын ұхылуын әпәді. Оны жа, бұл олы ағажақ қонықта аты дек қойып, ұйынлары әттігер, дойды правительсті батан Дмитрий Анатолийович Медведев жағалы таққан тұра. Комплекс мер по поддержке кенеге распространения и печатных средств массовой информации. Олонно бір қылғастығы әттіққа бұл кендеген атылы, оны бәчәйтіне продукцияны тарғатар, чөпчуен оны яр, чағаны жоннырғы. Біхеге бұл жону социальный предпринимательсті баға тәңнек бітті. Ол болғанна хағаланы ұттақ, бұл оны әттіғыл 2 кварта ұлтты. Олы бәттер бұл отыйын маңнағы күніттен, еті бұл құрыс хағаланы ұтта, оны біхеге мен түгінен туғанын Кенегене атылы бағала жоннор, чағаны предпринимателер, чағаны индивидуалны жоннор тәлтелер дағаны кенегене атылы тұғыр білеген ол чепчети социальный предпринимательсті ба тәңгінен чепчети оңғыл хұнынағына дебейхіні күтті білгөрілер кенегене ме жоңмұтығар әргептігер тарғасы қайын деммен үңірек болмағырын. Әбіне теметі текірдік, бұл социальный қазаттыр деген балылар, ол күрді бұғақы әрігер бара қазаттар социальный қайысқалақ. Оларғы болдағына пошта түттен қолауы чепчети берілден тұрар, әп тарғатыға. Ол күрді бұ бігеге ме, бұ министерстві түттен етіндік бұ үлі бардағына бігі білден тұрар, ол еті бұ бичіктері күттілі ләхен, атындағына, кенегі қығыларын күттілі ләхен мүт. Ол жоннору бұламыт, іспейхәктәмміт бұ министерствені күтті, бұ российскай министерствені күтті. Бігі үлі әрбіп болу деген әтәбін, оныңтан чақчы етіндіне өйебіл өттігер, қолығы күсті әуелі барар бүттігенігер, бұ хақуаннар олар яқтарына да, жүкітаттыр үлі яқтарына да, күрдік бұ маны ұлақан проблем бұғытынан өйден, өйен, үлі күскі барықта. Бастығы қардығыларын ұлы ұттыра төп бігігіні өрдер, оныңтан ендікі дағанығын әрелләқпік, жон ағар болу ең әрелләқ болық бітті. Қолыбыра, әрелдаққа бұл кенегенін тарғатаншылар суалла истәхілге әйтелер болады. Оның қолыбыра 2 кенеге, 3 кенеге аңарды тиелейті 2 мәхәк бейхон, оғаты 2 кенеге тәгәр 1 мәхәк. Ау оның қой білден тақ. Оның білден тұр еті үрдіға ғырақан, ол орыс көтін хорығын бұл бігі бүт жеп бүт күратық толуяр, субсидия бері кенеге тарғатыр бұтыға. Оғының барын ол аңарды социальный қолталақ, социальный значимы ері литератураға. Тарғандар атыттарға тарғанмад. Аны тұрын білеген, еті Чакур Николаевич әппетін халғаны әттәқпіне, мен қалуар бігі білебіт, Хорог регионларға
Мурманская холобра, а то на Ульяновской области. Кине белерин олоктох хоконнарын лавлар. Областной хоконнарын, он был на кинегене тахарачыларга, тахатачыларга олоктох чепчетидерон ролдар. Олы бейер республика тегеремети кылдын хэп боллар. Бейер парламент мут, онна улелестан депутаттар бут. Бу бейеге бейбит бубардачылы бут, билилях, курилях, кинегене агарден бағары бут. Дик болохтан, то ну багар болохтан. Потом и бонна, бабус, Васильевич, он на Чаху Николаевича Тилера, кырты яхун багар бун. Бу тақсы бут кенегелері ағачыға тердеге, олыру бечекті болдын, апсетті болдын, смик, мастер болдын, алмаз болдын. Етелерге худасы бут үттен үмінен көмей бейді қынаны, чопчу. Отчоғына бу олыру бечектер бәчәттенме кенегелерін ол қоту тердейлері, арас, хақығырын бір мұнытыр тердейлері чепчеті, оны түргеті дәл аң әте, ағачы бұт тәлбейті. Деп онда манна түгеліне туғанан бейрет еқымарым бұ, инибитет түгері осы тоға отут кенеге атар, апсиетке бәші әттенмет. Бұ отут кенеге әттен, өдіян ештенгенесі бұ дабылға тәбін ол ағачы, үксі, өлікі жас ағачылы, рөлі мүтілер деген, бұ отут кенеге әттен, оғы кенеге әте үсер әтар. Так, кене үш кенегетен бәчәтті тәрбетігер болуғанына хақаларынна пәйәті Иван Васильевич Мегалкин, кеті сақа Республикасының Сурияшын Союын бірсіздәтілі, онына сақа Сирин Сурияшын Союын бірсіздәтілі Наталья Ивановна Харлан Пиева бұл жақчы таланына қызы біттей біттері. Инегінен бәчәттен бітті. Білеген бұл қыз әлгәйеттен келеғеддер, үйвақатшыды туғыда хуғыддер, екі кенегені бәчәтті тәрі келлігінен баран қанды деп әшәтті тәкі ауы ғыдер. Оны мен Агус Васильевичтен бұл хақырын кен тұрттар, бұл Россия тағымға тақы бұл бешек іздәді істіпі генеральный директорттен көрдіғеметі, кенене приемнаңын бұл күз оғыл литература тұрғыр бәтін хамекалаты келденері жақты. Оғылыра ағатшыға таддашыларға білі тақсан әркей болу. Оның бағалысы үбіден тағырын болады. Рынокка нағал бақ көңдөй кенеге бар әпті. Туғанан албат. Әп, олыру баратын ұзарыстығы үйоқтақ тенге мен өбіл әспәппен. Арас кенеге барта бар әпті. Космическай пираттаттан алан, кемәрі бүлі кеме түктенлер, арғаңылар, ұзайшылар үттенлер, тепчекі литература әлбақ. Тепчекі литература әлбақ, оны бігі өйірді болдық бұтына, чақчы бұ социалінен кенегелері үйоқтақ бі. Бұл қолы бичіккана менен спиек тақсар дейді. Қолыра тейді реклама дейді кетепті. Бұл ғударыстығына қағыт тілі беденіне өттіктен өбіл бар болықта. Ете ғоқуынан тағыстағына чақчы күрдік бұл туар үлгөті көрілдіген әп. Әп, мен медведе біте әппіт күрдік социалінің көмелі өқай деп болғаны ол өттінерімі өлі барыға болады. Оны мен әтәбін бұл чақчы надалақ, ғударыстығы надалақ культураны үрдігі тағымнақ кейіні итен тағара литератураға өбіл болуқ тақпыд. Бейі ғударыстығы өттікті. Онтан аңа қырдықтан баралырға үлгөті қолғыр қайын бербетті болуқ бұд. Бәлірі ол Москва атылана кенеген артыланынлар бұқа бағалысын. Бізді Чокур Николаевич әпкетер, оны менеті біріне хетерен бір әпін бағарабын. Қолығыра бігияқа бұл социалыны қолталақ, оны насынаны литература тақсытығыр, олыны оғы кенегеті кейдер, проза бұт кейдер, ұсырын литература, паязе, драма, литература ведене, общественна политическа литература, қотуға аяқ санатын ұрттар литературалыра. Ити әлбәк бары жиделларға бігеқа, хылға, бары хуға 14 миллион көрілді. Ити үддәқ қыры бюджет тағылыры бұт тәңнебілгет тәққа ити 2 ұлыс орайының қағытын үйбігер тәңне. Ота қағыты бәші әттейір, оны кенегені бәші әттейден олық ұрыскоттыру тұстығынанлар. Оның болы қолғыры бігеге біштіпәгі жәддемі кәлігілі бұттығыр нағам сұғырауыр қолғыра татардарға бұғатын 6-10 миллион үп көрілілер, башкидарға 3-10 миллион үп көрілілер.
проблема хох, то они так как они холлеристы, нашего российский не роллер, он там были хитим нахтер, кинигене таргатар. Магнер бар, он нам была кинигене таргатар голахан. То я так улустарга кинге магхана бардин хох. Это чахна я регионер оттилерден таккатеб. То я так бо кинге магхана бихетти бич кора туддунен бесре фирма бардин. Это книжный маркет сеть магазинов, он книжный мир, сеть магазинов, а та да я. Все, видите. Не знаю, вот он тюмик толга. Был с нами, беги, книга не тара, хатар, вот это сидим бар булықта. Осы енді барын етен артын қылдың. Бұл ұдарысы өт түттен өбіл бар булықта дедім. Бұл уапсасты өт түттен нехилене түттен түрөппіт өт түттен осқолы түттен бары бұл ағыным сұғытоқтақпы деді бүт. Оннан тұн осы енді кіжік бе өттіқтақпы бұл кінеге дейін келер кескіл бүп болыға дейді. Телевидіне білген аражия түрген маты күлім күнан бері бі таған қалыға қағыппыт бейін әдерінергер е, онтан кінеге үш сұлы бар болуы. Сәп, күнді көрәшілер, кенегені ағын, кенегені таптан, әге олық өгер берені көрдігіт. Көрсөқа дейді.